Сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 3 миллион тенкӗ таран 3%-па. Ӑна ялта пурӑнакансем те, хальлӗхе хулара тӗпленнисем те илме пултарӗҫ. Улӑп йӑхӗнчен тымар илнӗ халӑх, чӑваш халӑхӗн юмахӗсемпе халапӗсен, мифӗсемпе легендисен геройӗпе Чӑваш наци музейӗнчи курав паллаштарать. Республикӑри пуҫласа хута кайнӑ шкулсенчен пӗри Шӑхасанти пӗлӳ ҫурчӗ 200 ҫул тултарчӗ. Шупашкар хӑтлӑ хуласен йышне кӗнӗ. Раҫҫей строительство министерстви ҫӗршыври 1114 хулари тавралӑх пахалӑхне тӗрӗслерӗ. Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен йышӗнче Чӑваш Ен тӗп хули 205 балл пухса пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Хуласене 36 енчен пахаланӑ. Вӑл шутра ҫуртсене, ҫулсемпе кану вырӑнӗсене, ытти инфратытӑма хакланӑ. Калӑпӑр, халӑхӑн миҫе проценчӗ авариллӗ ҫуртсенче пурӑннине, спорт объекчӗсем пуррипе ҫуккине, ҫул ҫинче чӑрмавсем пуррипе ҫуккине, аварисенче миҫе ҫын вилнине шута илнӗ. Раҫҫейре 250 пинрен пуҫласа 1 миллион ҫын пурӑнакан хуласен йышӗнче Шупашкар 12-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи пысӑк кӑтарту ку. Хуласем 360 балл пухма пултарнӑ. 180 балл пуҫтарнисем хӑтлӑ хула шутланаҫҫӗ. Ҫак хисепрен Канаш, Улатӑр хулисем иртме пултарнӑ. Михаил Игнатьев юлашки ҫулсенче хулара ҫеҫ мар, ялсенче те ҫурт-йӗрсен картишӗсене юсассине, урамсене ҫутӑпа тивӗҫтерессине мала хунине палӑртрӗ. Ҫитес ҫул вара тата та калӑпӑшлӑрах ӗҫ пулмалла. Ун чухне эпир сирӗнпе пӗрле хамӑр умри тӗллевсене пурнӑҫлатпӑр теме пултаратпӑр. Ялта ҫурт тӑвас текенсене инфляцирен те пӗчӗкрех процентпа ипотека парӗҫ. Ӑна ялта пурӑнакансем те, хальлӗхе хулара тӗпленнисем те илме пултарӗҫ. 3 процентпа 3 миллион тенкӗ таран илме пулӗ. Республикӑра ҫурт тӑвас текенсем валли ҫӗр лаптӑкӗсем хатӗр-и? Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ял ипотеки вӑя кӗрсен строительство тытӑмӗнче улшӑнусем пуласса кӗтеҫҫӗ. Ҫурт тӑвакансен йышӗ палӑрмаллах ӳсмелле. Ку енӗпе ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантармалли программа пулӑшма тивӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн 2800 гектар ҫӗре ял хуҫалӑх ҫӗрӗсен йышӗнчен кӑларса ял чиккисене кӗртнӗ. Вӗсене туянса хакланасса кӗтсе ларакан предпринимательсенчен ҫӗре илсе ӗҫлеме хатӗррисене памаллине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене панӑ ҫӗрсенчен пысӑк пайӗ те пушах хальлӗхе. Ҫакӑ, паллах, коммуникаци ҫуккипе те ҫыхӑннӑ. Анчах ҫемьесенчен хӑшӗ-пӗри ҫӗре хваттерпе улӑштарма та хирӗҫ мар. Эппин, ҫакӑнпа строительсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӗсем кооперативсем урлӑ ҫак вырӑнта нумай хваттерлӗ ҫуртсем туса ҫемьесене ҫӗр вырӑнне хваттер пама пултараҫҫӗ. Ларура ҫавӑн пекех выльӑх-чӗрлӗхсен чирӗсемпе лару-тӑру мӗнлерех пулнине те сӳтсе яврӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Раҫҫейре 825 лаптӑкра урнӑ чир пуррине, 112 вырӑнта Африка мурне тупса палӑртнӑ. Чӑваш Республикинче икӗ вырӑнта урнӑ чирпе аптӑранӑ тилӗ тупнӑ. Халӗ ку вырӑнсем хӑрушлӑх кӑлармаҫҫӗ. 300 ытла килти чӗрчуна прививка тунӑ. Тискер чӗрчунсем валли 50 000 ытла эмел туяннӑ. Ҫуррине хурса тухнӑ та ӗнтӗ. Африка мурӗпе лару-тӑру йӗркеллӗ. 2000 яхӑн выльӑха тӗрӗсленӗ, вӑл шутра 98 вилнӗ тата сунарҫӑсем тытнӑ хир сыснине те. Чирлӗ выльӑх пулман. Пӗлтӗр ҫичӗ хуҫалӑхра тата кил-ҫуртра выльӑхсем лейкозпа чирлине палӑртнӑ. Халӗ чӗрчунсене сиплеҫҫӗ. Чире малалла сарма парас мар тесе хӳтӗлев мелӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, регионта пурӑнакансен 45 проценчӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пырать. Вӗсен йышне тата ӳстермелли майсене ҫак кунсенче семинарта сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти спорт тавар лавккасем ҫур ӗмӗр ытла спорта юратакансене кирлӗ таварсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Профессионал спортсменсене тата спорта юратакансене мӗн кирлине тахҫанах чухласа ҫитнӗ ӗнтӗ кунта. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫине тӑнипе Чӑваш Ен тӗп хулинче услам тата спорт ятлӑ семинар иртни кӗтменлӗх мар. Семинарта тӗрлӗ ыйту сӳтсе яврӗҫ. Ачасене спорта мӗнле явӑҫтарасси, сывлӑх енчен хавшак ачасем валли спорт лапамӗсем хатӗрлесси, социаллӑ сетьсенче спорта илӗртес ӗҫе йӗркелесе ярасси. Семинарӑн тӗп тӗллевӗ – влаҫ органӗсем, усламҫӑсем, общество хастарӗсем пӗрле ӗҫлесе спортпа туслӑ ҫынсен шутне ӳстересси. Пирӗн ӑмӑрту кӑна мар, тем те пур. Ӑмӑртусем, командировкӑсене ҫӳретпӗр, питӗ ҫав тренировочный сбор тетпӗр, унта ҫӳретпӗр. Экипировка илмелле, унта нумай бизнес пулӑшать. Вӗсемпе питӗ туслӑ пулмалла. Кунта панӑ семинар вӑхӑтӗнче нумай сӑмахсем каларӗҫ, государственный бизнес партнерство тетпӗр. Вӑл япала питӗ пулӑшать, вӑл пирӗн малашлӑх, эпир пурнӑҫра тетпӗр ҫак бизнеспа ҫавӑн пек лайӑх пурӑнсан пире спортсменсене ҫӑмӑлтарах пулать пуль. Семинарта урамри спорта та сӳтсе яврӗҫ. Картишсенченех профессионаллӑ спортсменсем тухнине тӗпе хурса ачасене мӗн пӗчӗкренпех сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслашма майсем туса памаллине палӑртрӗҫ. Спорта аталантаракан усламҫӑсене патшалӑх та пулӑшса пырать. Тӗслӗхрен, вак усламҫӑсем спорт лапамӗ хута ярасшӑн пулсан вӗсене банк ҫӑмӑллӑх мелӗпе кивҫен пама хатӗр. Кирлӗ пурлӑха та майӗпен тӳлесе татмалли йӗркепе тара илме пулать. Халь ведь технологисем улшӑннӑ май бизнес ведь хӑйӗн рекламине кӑларать спорт урлӑ. Спорт вӑл ҫыхӑнтарать тӗрлӗ структурӑпа, ҫавӑнпа та бизнес тата спорт пӗрле пыни вӑл ертӳҫӗсене те ҫав бизнес структурӑн ертӳҫине питӗ пысӑк пулӑшу памалла. Хӑйсен тивӗҫне ӑнланакан бизнес спорт шкулӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Вӗсене кирлӗ таварсемпе йӳнӗрех хакпа тивӗҫтерет. Ӑмӑртусене йӗркелеме те хастар хутшӑнать. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Богдан Адойникова, Андрей Шоклев. Ҫак шкулта виҫӗ пулас генерал, 15 профессор. Ҫавӑн пекех тӑван литературӑн паллӑ поэчӗсемпе ҫыравҫисем пӗлӳ илнӗ. Сӑмах Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Шӑхасан шкулӗ ҫинчен. Ҫак кунсенче вӑл 200 ҫул тултарчӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Шӑхасан шкулӗ Чӑваш Енре хута кайнӑ пӗрремӗш шкулсенчен пӗри. Ӑна 1819 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 2-мӗшӗнче Яков Каменский пачӑшкӑ хӑйӗн виҫӗ пӳлӗмлӗ ҫуртӗнчен пӗр пӳлӗмне уйӑрса ачасене пӗлӳ пама пуҫланипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн вӑл аталанса, ҫӗнелсе пынӑ. Шкулӑн пуян историллӗ кун-ҫулне, ҫитӗнӗвӗсене уява пухӑннисем те аса илчӗҫ. Шӑхасан шкулӗ Чӑваш Енӗн, Раҫҫейӗн мӑнаҫлӑ та пултаруллӑ ҫыннисене вӗрентсе кӑларнӑ. Вӗсен шутӗнче генералсемпе профессорсем, поэтсемпе ҫыравҫӑсем, паллӑ ӑсчахсем. Эпӗ кунта вӗреннӗ 10 ҫул. Пире вӗрентнӗ питӗ мастор, вӑйлӑ учительсем. Вӗсем нумайӑшӗсем вӑрҫӑра пулнӑ, вот, ҫапӑҫнӑ нимӗҫ хирӗҫ. Вӗсен пурнӑҫ опычӗ питӗ вӑйлӑ пулнӑ. Пире вӗсем лайӑх вӗрентнӗ. Паянхи ачасем, вӗсем пирӗнрен калама лайӑхрах. Вӗсем пирӗнчен нумайрах пӗлет, пирӗн вӑхӑтри вӗреннӗ чухне нумайрах пӗлеҫҫӗ. Шкул ултӑ вӗренекенрен пуҫланнӑ. Паян кунта 460 яхӑн ача пӗлӳ пухать. Халӗ кунта вӗренме пур енлӗ майсем те пур. Шкултан вӗренсе тухнӑ палӑртнӑ ҫынсен тӗслӗхӗ вӗсене тата тӑрӑшӑрах ӗмӗт патне ӑнтӑлма хистет. Ҫак шкул районти чи сумлӑ шкулсенчен, чи паллӑ шкулсенчен пӗри тесен те йӑнӑш пулмасть, мӗншӗн тесен тӗрлӗ мероприятие хутшӑнса вӗсем яланах районти спорт мероприятийӗ вӑл е вӑл олимпиадӑсем, яланах ҫак шкул чи малти вырӑнта пырать. Вӑрӑм ӗмӗрлӗ пӗлӳ ҫурчӗ паянхи кун тӗлне пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрса тӑрать пулсан та, унӑн малаллахи тӗллев ӗмӗтӗнче пин-пин пултаруллӑ ӑста, ҫӗршыва кирлӗ те усӑллӑ ҫынсем вӗрентсе кӑларасси. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков. Кунта иккӗ паллӑ лартмаҫҫӗ, кичем занятисем ирттермеҫҫӗ, экзаменсем тыттармаҫҫӗ. Ӗлкӗрсе пыраймасан та кӑларса ямаҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче урӑх университет проект уҫӑлчӗ. Урӑх университет проект ҫамрӑк гварди хастарсем тӑрӑшнипе иртет. Вӑл ҫӗршыври ытти хуласенче те уҫӑлчӗ. Вӗренме кӗнисем политика тата медиа енӗсене алла илме пултарӗҫ. Ытларах кунта ӑсталӑх лаҫҫисем тата ӗҫлӗ тӗлпулусем пулӗҫ. Урӑх университета 14 ҫултан пуҫласа 35 ҫулччен вӗренме йышӑнаҫҫӗ. Хальхинче 170 ҫынтан 60-шӗ тӗрӗслев витӗр тухма пултарчӗ. Мана питӗ интереслентерчӗ ку проект. Эпӗ ӑна юлташсенчен илтсе кунта регистраци тӑвас терӗм. Ку проектран эпӗ ҫӗнӗ пӗлӳсем кӗтетӗп, ҫӗнӗ туссене тата питӗ лайӑх настроени. Вӗренсе пӗтерсен ӗҫ тупма та майсем туса парӗҫ кунта. Чи маттуррисем Мускав тата Чӑваш Ен влаҫ органӗсенче ӑсталӑхне ӳстерме пултарӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Ольга Пурочкина, Борис Андреев. Чӳк уйӑхӗн 4-мӗшӗнче республика тӳремӗнче халӑх пӗрлӗхӗн кунне халалласа митинг-концерт иртнӗ. Паллӑ пулӑма Шупашкарта пурӑнакан 5000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ӗмӗрсем тӑрӑшшӗ ытти халӑх ҫынсемпе туслӑ, пӗр-пӗрне пулӑшса, ӑнланса пурӑнма хӑнӑхнӑ чӑваш ҫынни. Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ вара тепӗр хутчен ҫак туслӑха ҫирӗплетме, аталантарма май парать. Савӑнӑҫлӑ уява пухӑннисене малтанах Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑшшӑн саламларӗ. Ҫак уяв пирӗн халӑх пӗрлӗхне, тӑван ҫӗршыва юратнине, унӑн хӑвачӗпе аталанӑвӗшӗн пӗтӗмпех тума хатӗррине сӑнарлать. Сивӗ ҫанталӑк та Шупашкар хулинче пурӑнакансене хӑратмарӗ. Пурте хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа уява хутшӑнчӗҫ. Хӑшӗ-пӗрисем. Пӗрисем ҫемьепе пӗрле килнӗ, теприсем тус-юлташсемпе е ӗҫтешсемпе ҫитнӗ уяв митингне. Пухӑннисене ҫавӑн пекех Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсем Николай Малов, Леонид Черкесов тата тӗрлӗ парти пайташӗсем саламларӗҫ. Уявра вара яланхи пекех юрӑ-ташӑ савӑнтарчӗ, пултарулӑх ушкӑнӗсем халӑха хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗҫ. Чӑваш Енре халӑх пӗрлӗхӗн кунне палӑртнӑ май Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче Раҫҫей халӑхӗсен пӗрлӗхлӗ ҫемйи фестиваль иртрӗ. Республикӑра пурӑнакан халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетме май паракан уява Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Кӑркӑсла е туркменла, чӑвашла е тутарла, ирҫелле е мӑкшӑлла – тӗрлӗ чӗлхепе калаҫакана пухнӑ халӑхсен туслӑх ҫурчӗ. Вӗсене пӗр тӗвве ҫыхаканни – халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ. Пирӗн Чӑваш патшалӑхӗнче кӑна 128 ҫын тӗрлӗ халӑхсем пурӑнаҫҫӗ. И паян ӗнтӗ эпир кӑтартасшӑн пӗтӗм республика пурӑнакансене те мӗнле пӗр туслӑ, пӗр-пӗрне упратпӑр, пӗр-пӗрне юрататпӑр, пӗр-пӗрин культурине вӗренетпӗр, хамӑрӑн ӗнтӗ пуласлӑха ҫакӑн пек аталантарма шухӑшсем лартатпӑр. Раҫҫей мӗн ӗмӗртен вӑл пӗрлӗхпе ҫитӗнӳсем туса пынӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те тӗрлӗ халӑхсем хутшӑнса кӑна ҫӗнтерме пултарнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн патшалӑхшӑн малти вырӑнта. Кашни халӑх хӑйӗн культурипе ҫыхӑннӑ пӗчӗк курав йӗркеленӗ. Пӗрисем тӗрӗпе тӗлӗнтерчӗҫ пулсан, теприсем хӑйсен тумтирӗ мӗне пӗлтернине каласа пачӗҫ. Вӑрнар районӗнчи Ярмушкари Шурӑмпуҫ фольклор ушкӑнне ҫӳрекенсем авалхи тумсемпе уява ҫитнӗ. Туй ӗлӗк мӗнле ирттернине кӑтартса пачӗҫ вӗсем. Ҫамрӑкланса кайнӑ калайсӑр. Ҫамрӑк яланах. Кама пая качча паратӑр ялантаратӑр. Ушкӑна ҫӳрекенсенчен чи асли, ҫичӗ теҫеткепе пыракан Раиса Малова, килӗшӳлӗх пурнӑҫра кирек хӑҫан та чи пӗлтерӗшли пулнине никамран та лайӑх пӗлет. Кирлӗ. Туслӑх пулмасан мӗнле? Вӑл тӗнчере те кирлӗ, ялта та кирлӗ, пускилте те туслӑх кирлӗ. Мӑкшӑ, тутар, ирҫе тата ытти те. Чӑваш Енре 130-а яхӑн халӑх пурӑнать. Вӗсем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче 2005-мӗш ҫултанпа ку уява пӗрле палӑртаҫҫӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев тӗрлӗ халӑх пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисене тав турӗ. Вӗсем пысӑк ӗҫ тунине, кашни халӑх йӑли-йӗркине манмасӑр тытса пынине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех республика ертӳҫи Чӑваш Енре тӗрлӗ халӑх ҫыннине пурӑнма хӑтлӑ та меллӗ майсем туса пама тӑрӑшнине каларӗ. Акӑ, кӑҫал ҫеҫ 205 фельдшерпа акушер пункчӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Унсӑр пуҫне мобильлӗ 25 ФАП туяннӑ. Культурӑна аталантарма 500 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫа-тенкӗ ҫитес ҫул культура ҫурчӗсемпе вулавӑшсене, музыка шкулӗсене юсаса ҫӗнетме каймалла. Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине кӑҫалах палӑртма пуҫланӑ. Ҫитес ҫул вӑл анлӑ иртмелле. Мускавра, Санкт-Петербургра, Ульяновск, Тутар республикисенче тата ытти регионта та ку енпе уявсем пулӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакан тӗрлӗ халӑх кар тӑрсан вӑл лайӑх иртессинче иккӗленӳ ҫуккине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Невозможно. Халӑх пӗрлӗхӗн кунне халалланӑ уяв кашни районпа хулара иртрӗ. Кӳкеҫре пурӑнакансем ҫак кун парнеллӗ пулчӗҫ. Шупашкар районӗн центрӗнче кану паркӗ уҫрӗҫ. Ӑна «Хӑтлӑ хула хутлӑхӗ» программа пулӑшнипе йӗркеленӗ. Хула-и, сала-и, ҫынсем пурӑнакан кашни вырӑнтах ҫакнашкал лапамсем пулмалла. Вӗсене тума халӗ майӗсем ҫителӗклӗ. Пӗрисем «Хӑтлӑ хула» проектпа ӑнӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ, тепӗр ҫӗрте вара халӑх пуҫарӑвӗпе тӑваҫҫӗ ҫакнашкал улах вырӑнсем. Кӳкеҫсене уявпа саламланӑ май Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Альбина Егорова республика шайӗнчи тата наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртни халӑх хуҫалӑхне вӑйлатнипе пӗрлех ял-хулана хӑтлӑрах, илемлӗрех тума та пулӑшнине каларӗ. Кӳкеҫре уҫнӑ сквер та ҫакна аван ҫирӗплетет. Пурӗ вара Шупашкар районӗнче кӑҫал ҫичӗ вырӑнта ҫакнашкал лапамсем тунӑ тата ҫурт картишӗсене юсаса ҫӗнетнӗ. Кунта шӑпӑрлансем валли чуччу тӑвайкки те, ларса канмалӑх саксем те, уҫӑлса ҫӳремелӗх такӑр сукмаксем те пур. Кӑҫал лартса хӑварнӑ йывӑҫ-тӗм вара малашне хӑй ытамне илсе чуна уҫӗ, килен-каяна та ырӑлӑх парнелӗ. Кӳкеҫсем хӑйсен ҫӗнӗ паркне типтерлӗ пӑхса тӑма шантараҫҫӗ. Эпир, чӑвашсем, Улӑп йӑхӗнчен тымар илнӗ халӑх. Анчах, шел те, хальхи ӑру ҫак паттӑр кам пулнине те, вӑл мӗнле ӗҫсем тунине те пӗлмест. Чӑваш наци музейӗнче ҫак кунсенче уҫӑлнӑ Улӑп ҫӗрӗ курав халап паттӑрӗсемпе паллаштарать. Чӑваш халӑх ачисем мӗн пӗчӗкрен Улӑп халапӗсене итлесе ӳснӗ. Унран тӗслӗх илсе паттӑр ӗҫсем тума тӑрӑшнӑ. Шӑпах ҫак халапсем вулакансене халӑхӑн историллӗ кун-ҫулӗпе, пурнӑҫ улшӑнӑвӗсемпе паллаштараҫҫӗ, паянхи пулӑмсене ӑнлантарса параҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗнче уҫӑлнӑ куравра та тӗрлӗ кӳлепесемпе ӳкерчӗксем урлӑ ҫакна тепӗр хут курса ӗненме пулать. Курав тем пысӑкӑш мар пулсан та кунта 40-е яхӑн кӳлепе. Кашни кӳлепе умне чарӑнса тӑрса тем тӗрлӗ шухӑш шухӑшлама пулать, тем тӗрлӗ юмах ӑнланма пулать. Мӗншӗн тесен кунта тӗнче тытӑмӗ, чӑваш тӗнчин тытӑмӗ, мӗнле ҫынсем, мӗнле паттӑрсем, мӗнле ырӑсем, мӗнле усалсем пурӑннӑ ҫак ҫӗр ҫинче. Кунта вӗсем веҫех кӑтартса параҫҫӗ. Куравра Чӑваш Енӗн пултаруллӑ ӳнерҫисен Екатерина Борзовӑпа Анастасия Зиминан графика тата керамика ӗҫӗсене вырнаҫтарнӑ. Ҫамрӑк ӳнер ӑстисене чӑваш халӑхӗн юмахӗсемпе халапӗсем, мифӗсемпе легендӑсем тыткӑнлаҫҫӗ. Чӑваш паттӑрӗ – Улӑп. Вӗсен чи юратнӑ темисенчен пӗри. Ҫавӑнпах вӗсем черетлӗ курава ӑна халаллама шутланӑ та. Вӗсене хавхалантарса ӑсталӑхне туптама пулӑшаканӗ – Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Николай Балтаев. Ӳнерҫӗсем пӗр темӑпа ӗҫленӗ пулсан та вӗсен кашнин хӑйӗн уйрӑм курӑмӗ, юратнӑ ӗҫӗсем те пур. Турӑсем вӑрман амӑшӗ, е вӑл шыв амӑшӗ, е вӑл хӗвел ашшӗ, хӗвел амӑшӗ пултӑр, е вӑл хӗвел, турӑ хӗвел. Вӗсем пӗтӗмпе ҫыхӑннӑ е ырӑпа, е усалпа. Манӑн юратнӑ ӗҫ Упанька. Упанька вӑл маншӑн питӗ ырӑ сӑнар. Вӑл ҫемҫе чунлӑ, анчах та вӑйлӑ ҫилӗллӗ. Куравра ытларах тӑмран тата йывӑҫран ӑсталанӑ кӳлепесем. Вӗсене тӗрлӗ техникӑпа тунӑ, тӗрлӗ материалпа, сӑрӑсемпе илемлетнӗ. Ҫав хушӑрах кӳлепесене чӑваш тӗррин пуян та илемлӗ эрешӗсене те кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Борис Андреев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара, Маргарита Мельникова, паянлӑха сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.